Bismilláhir Rohmánir Rohím. Rohingya gairotola murubbi ekram ól, alem ulama sáf ól, mastor báiyain, amam báiyain, nojuwan ól, hás gorí añára Bangladecór zobinor mazé asé dé maa bóinain, baf báiyain, nojuwan báiyain, student báiyain, assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Allaye zaré ziyánor mazé raikké, híyanor mazé hefazotor mazé rakók, Arkanor zobinolla joldi joldi sóiyi báfibolla, sóiyi mumika kodom baráibolla, sóiyi mehénnot goríbolla, sóiyi mocuwarar sáte ham goríbolla Allaye bekkúnoré toufik douk. Asóle añárar murubbi ekram ókkole zetaráttu Allar dhor asé, zetaráttu koumolla ador muhábbot asé, hítara hás gorí aré ettefak, ettefak loi añárar Rohingya koumor ham híyan óibo dé híyan hoitó saá. Yíanttún কিছুদিন age Daktor Taher sáfor ekkán hotá fúnilam, Rohingya DG hoódde Rezauddin hoódde híbar hotá fúnilam. Te hére Daktor Taher sáf hoódde híbaye unity noór kiyá, ettefak noór kiyólla hámaha wá foittó hé torika loi aré. Háire ítara dhoóñr maincór dhoóñr hotá, thík asé, ítara kiyá baár decór mazé tákibo dé. Asóle unity wá foredde háñcot noó, zobinot. Hás gorí aré refugee mazé asé dé añárar maa bóinain, zetarár social media mazé zedún Rohingya koum asóle tin part, uggúa háñcot, dec bidecór mazé 20-35cán decót, ar hodún Bangladecór zobinor mazé 10-12 lak híjorot óiye, ar hodún Arkanor zobinor mazé zulumor muúntun asé ódede bagor galot. Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye dé zobin híyanor fuain, bafain, sasain, te héndilla cámi ól, te ei bekkún dec bidecór mazé asé. Te main hotá óilde ehón ettefak wá foredde zobinot zaibálla, zobinot tákibolla. Háñcot tákibolla ettefak wá noforé, hákiki hotá. Hé hísafe zetará baár decór mazé háñcot mazé tái zaibolla saibó, hítara ettefakor ducmon boniyaré tái zaibógoi. Hítarattú ettefak hoóde híyan zorurot noóibo. Kiyá ítara ek ekzon ek ekzonor háñcor mazé tái zaibói, 20-35cán decór mazé, ek decór mazé 50,000, ek decór mazé 10,000, 5,000, honnó hoddúrot honó fatta nái. Te hér bútottu zetarattún Arkanor zobinolla ador muhábbot dorot táibo, hítara ettefakor dawot dibo kiyá? Ítara ekdin na ekdin hámaká tarattú nizor woton hoóde yíanor mazé zaibolla ekkán icca asé. Zetarattú icca nái, ítara ettefakor zorurot nogoríbo, hítara ettefakor hélaf tákibo. Ehón aiyédde Bangladecór zobinor mazé ze maa bóinain, nojuwan fuain, murubbi ekram, moulana sáf ókkol asó. Ettefak hoóde híyan dó onora hoói faro, ettefak óitam bóli aijja 8-9 bosór, 10 bosóror mazé ettefak mozin zodi zendilla zulum goríyaré bekkún ek zulumor cíkar óiyaré Bangladecór zobinor mazé híjorot ówa foijjé, héndilla gairot rakíyaré zodi bekkúnoré, añára bekkúnoré eddilla zulum goijjé, eddilla zulumor cíkar óiye, decóttu bedohól gorí di félaiyé, añára bekkún ek zulumor cíkar, añáráttu moksód ekkán héng hoiyaré zodi mehénnot óito, etodin foijjonto Bangladecór zobinor mazé táa nofoittó. Háir, Allaye bekkúnoré buzíbolla toufik douk. Mui onoráre uán hoitó saámodde hás gorí Bangladecór zobinor mazé asó dé maa bóinain, baf báiyain, hítarare hoitó saidde. 2017 lóti aijja 25 cúru ói giyé goi. Héen óile 8-9 bosór foijjonto Bangladecór zobinor mazé zindigi óiye. Onorá zobinor híyanor mazé accíla dé, asó dé hísafe hálot hoói faro dé, 9 bosóror mazé hondilla hálot guzara foijjé, háiyo, loiyó, táikko, gúmzaiyó. Lekin hé decór sórkar accíl dé, sórkaror torfóttu ekkán kulasa ekkán Ruáingga koume decót zai fare dé héndilla ekkán support no fo dé hotálla aijja hé hálotor mazé eto bosór táa giyé goi dé. Ehón uggúa tottobadi sórkar hoilé hoó, toi uggúa noiya sórkar zibá aiccé, hálot yíanor mazé onorá yar agottún 2,000, 5,000 manúic tíyaiyaré añára Arkanot zaiyum bói, añáráre Arkanot zaibolla zu gorí do. Héndilla hoibolla ekkán dec yíanor mazé hórtal gorí fare, misíl gorí fare. Lekin hé koume gorí faittó deriya hé decót. Lekin sórkar íba accíl dé ottór mazé híyan uddá gorá bon gorí di félaiyé. Koum híballa, Bangali koumolla, wotonola koumolla zodi íba bon goijjé hoódde óile onorálla bon accíl. Ehón Bangladecór zobinor mazé afatote Mottusuror mazé uggúa sórkar. Híba aiccé rór onorá 10 bái, 100 bái, 1,000, 5,000, 1 lak, 2 lak manúic dol ói faijjó. Hé decór koum híine zetaráttu fet fuijjé, hítara tuáñráre tuáñrár moksód yíanor mazé fori táka no, tuáñrár fuzzí aindóre ar ekzonor háñcot raká no, tuáñrár zobin Arkan hére zagó foribó, hon torika loiyaré zagó foribó. Héng hoiyaré ekkán mocuwara di farer. Itará mocuwara yían ageyó dibolla aiccíl, lekin di no fare. Hálote mojbur. Ehónor wokto yíanor mazé di farer. Óit fare aiyédde bosór di no faribó. Óit fare hálot zeddúr dahá zar, ó Ruáingga maa bóinain ókkol, baf báiyain, nojuwan student báiyain, murubbi ókkol. Óit fare aiyédde bosór di no faribó yián. Zetará tuáñrar híyan mazé zaiyaré mocuwara der, zetará tuáñraré zaiyaré yián tuáñrar hók, Arkanor zobinor mazé zodi tuáñraré zulúm gorí duñrai diyé, hoódde óile ettefak óiyaré zulúmor bodolar mazé tíya yián tuáñrar hók. Héen hoódde hodún báiyain, murubbi ókkol, alem ókkol, yián endilla Bangladecór dorot bon Islamor dorot ola bái beradar ókkol asé dé, hítara ehón ziyán hoór híyan óit fare aiyédde bosór hoói no faribó. No faribó héen hoódde óile agor lot fisé no fainle añárar murubbi ókkol hotá no hoó né, ehón faiyé dé ottór mazé zodi no gorór héen hoódde óile forottú matát suar maillé ham no óibo, kualot suar maillé, bukot suar maillé ham no óibo. Te hotólla ehón ekkán thaim faiyó dé yián. Yián zodi dóri no lor héen hoódde óile ettefak óiyaré zedún 12 lak foijjonto Borma zalem hókumote Moge miliyaré zulúm goríyaré doriyar mazé fuzzíyain hárai, masé háfelaiyé, bage háfelaiyé, héndilla goríyaré zar foran teba saiyaré Bangladecór zobinor mazé assór óiyo. Híyanor mazé koum bekkún ek zulúmor cíkar óiye dé hín bekkún miliyaré zodi ehónor wokto, yá 1 bosór, yá 6 mac, yá 8 mac, yá 10 mac, thaim ibár mazé zodi ettefak óiyaré zodi ekcónor mazé no zor héen hoódde óile, moksódor mazé zodi kodom búmika no boçór héen hoódde óile, aiyédde 1 bosór baade hálot yián no tákibo. No táibo dé kiyólla? Híyan ekkán alok zaga. Hítara uggúa koum asé, híyanor mazé ekkán tarár siyasot asé, híyanot ekkán tarár cácon asé, híyanor mazé tarár ekkán pawar asé. Tuáñraré ehón zetará sapot gorér óit fare, híyanoré hítara sapot gorédde híyan gom no laiyaré, ar hodúne rukawot bonibo. Héndilla ziín Ruáingar bútore sole, ziín Ruáingar bútore sole, híyanor cíkar no óiti Allar waste. Híyanor cíkar no óite ehón mouka faiyé dé ottór mazé añára bekkúne zulúmor cíkar, Mogedde Bormaye zulúm gorí añáráre decóttu bedohól gorí di félaiyé, añára bekkún miliyaré ek hotát, ek awasot, kolmaye foijjé dé, koumó uggúa, kolmaye uggúa, Allaye uggúa, nobiye uggúa, bekkún héndilla mani dé óni. Híyanoré buzíyaré gairot gorí zodi joldittú joldi hamor mazé lami no zor goi, moksódor mazé búmika kodom no boçór héen hoódde óile, aiyédde bosór hálot aijja ziyán soler, mumkin aiyédde hailla, yá 5 din baade, yían no tákibo. Yían onoráre hoitó mone hoór, zedún social mediar mazé bái beradar ókkol asó, tuáñrar maa, baf, bái, boin, moór maa, baf, ín bekkún hére link goijjá asé. Hé hísabe yían zar zargín tare tare mocuwara dibar ekkán hók. Zeddúr dahá zar, yían muúntu aiyédde bosór yían no tákibo. Sorkar ibá zindigi bór no tákibo. Zetará híyot zai farer, hítararé zaito no dibo, héndilla uggúa thaim aibó. Híyan no aití agor loi fisé no fa héen hoódde, melat giyé héen hoódde, añárar murubbi ókkol hoódde, melar mazé agottí zaiyaré tákon, háfelon, foila sofot héndilla. Toi híyan goillé betor óibo. Toi dutiyor partor hotá óilde, ere ziín social mediar mazé Ruáingga koumor bútore bec dorot bon kuwala dé hodún manúic asó. Añára de hókkani alem ulama ókkolottu fúinni dé, nomás bec foriya jonnotot zaibo, héndilla honó no fúniye. Hókkani alem ziín asé, nomás bec foredde híte jonnotot zaibo no, ebadot bec gorér hoódde híte jonnotot zaibo dé, héndilla no. Zohát dahái dahái bec gorédde híte, koumor bálai gorér buli hoiyaré héd besar théliya dedde, héd besar dedde, híte jonnotot zaibo, héndilla no, jonnotot zaití. Hókkani alem ulama ókkolottu fúinni dé, oinno decór, oinno koumor Allar dhor. Ze uggúa Allar bondattú Allar dhor táibo, ze uggúa Allar bondattú tokuwa táibo. Allar nobir torika, Allaye goittó hoiyé dé híyan, koum loiyaré cúndor goríyaré asar bebar, koum loi, zat loi, asar bebar cúndor. Yá gair koum ók, zar asar bebar cúndor óibo, zibar bútore akhlak asé, há? Zibáye ekzonolla ekzonottú ador muhábbot asé, zibá cúñço boniyaré zindigi goré, te héndilla zattú tokuwa ola, yá Allar dhor ola. Hín jonnotot zaibo, hítaralla Allaye jonnotor mazé hádiya ekko raikké hoór. Te yá do macállah, tabarakallah. Molor nam diya gali gulic, molor nam diyaré gibotor fitna gora, mastoror nam diya Ruáingga dorot bon kuwala, ín bout dhila. Asóle híyanor hotá óilde, uán hoitó saidde riya. Allaye zedún mokluk ókkol duniyar mazé di feçáiye, di feçáibar ekkán zoriya asé bafma. Januar di feçáile yó januaror hodún bafma táke. Hítararé agottú Allar hókume Allaye di feçáiye mokluk ókkol, híinor zoriya loiyaré ziín aiyé. Januar híine yó dede kúñçi kaçi há de, ze januare gale há, ze januare thúçe há, ze januare leki há, ze januare áte dóri há, híin maa bafe óde hoddúr foijjonto loi zai de, leki há de ítare leki há foijjonto, kúñçi há de ítare kúñçi há foijjonto, hé noni, toi dóri há, noke dóri are kúttai há, híin bekkún hé duromma maa bafe loi zai are de. Hé zimmadari hone adai gore, maa bafe adai gore. Ziín dórmo ola zat ola asé ya, insánor héçe hottú dórmo ola zat ola asé. Toi duniyair mazé aibar somot uggúa masum, na híte dórmo ibá sine, na ubá sine. Híte na Hindu foida óiye, na Musolman foida óiye, na Kiristan foida óiye, ki foida óiye, híte hoi no fare. Hítar bafe Musolman dinot mane, lekin híte Musolmanor din híba loiyaré soli giyói. Uitar bafe Hindu mane, híte Hindu loi soli giyói, uite Kiristan mane, uite Isai mane, híba loiyaré soli giyói. Hé honda hottú aiyé de, zibá nosolor héça hottú, torbiyotor héça hottú, moholor héça hottú. Musolmanor feçottú óiye en hoódde óile Musolmangiri asé de, Islamgiri táa foré. Islamgiri táile Allar dhor táka foré. Mujlis sina foré. Wokto sina foré. Koumor muúntu ki hoómor hon oktot mazé híyan sina foré. Islamgiri óile Allar dhor táa foribó. Aññí Musolmanor feçottú óiye bout kissú. Héndilla no. Ehón ziín gali guli cikka tikka fitna gorér, iín óilde nosoli biyaram. Óit fare ítarar maa bafe ítarare mohol híbar mazé accíl, gibot gorá, gail diya, fothú bana, lenda gorá, ar ekzonore bura ara estemal gorá, fitna gorá, híyan ítarar maa bafor moholot mazé, ítarar hándani moholot mazé híyan accíl, hé hísabe ítara híyan loiyaré guzariyaré zar. Híyanor mazé rukibálla honikkottún pawar híyan nái buzá zadde. Ziyánor mazé Allaye hítarare híyan mouka diyé, buzíballa hítara mouka híyan loiyaré zodi buzí nofarer en hoódde óile, zeddúr moloir nam di, fotowa diyaré, misá hotá hoór ar zon duka der, hítar sáza híyan oddúrot faibó de. Moot óile, hítattú mootor dhor zodi táker en hoódde óile híte duniyar mazé basi zai faribó. Zodi mootor dhor híyan noraker, hén hoódde óile híte akérator mazé buzí faribó de híte ki gorédde híyan, mui ki gorómodde híyan, héndilla. Taile bekkúnore híyanottú basók, nosolor forisot diri aibá, ite nosoli forisot. Híte lenda funa óil, Hindu óiye ne, Mok óiye ne, lekin Musolmanor feçottú óiye, ehón Ruáingar feçottú óiye. Ziín baár decor mazé gali guli social mediar mazé gail der, hítara bóle mozlum mar feçottú óiye. Tui mozlum mar feçottú óiyos de uggúa manúic. Tui ze zagattú óiyos, tui zodi hé zaga híyanore idún estemal gorí gorí gali gulic dor, goru suda, bekuf. Ziyánor nam dóror, tui ziyánottú aiccós. Allaye zedún mokluk ókkol asé, híin duniyait mazé nosol boçíballa bekkúnolla zaga híyan bekkúnore diyé. Lekin Allaye forda gorí diyé, zene gorure lesor tole diyé, faik foccúre foiror tole diyé, hé? Héndilla insanore forda gorí ar ódode héndilla forda diyé. Tui 24 gónta de tui híyanor nam dóri dóri are gali gulic gorór. Toi tui Allah honnúa manos de, nobi honnúa manos de tui, din honnúa manos de, tolla moot nái, tui moot nosinos, hábesor namot gail dódde óile, moloir namot gail dódde óile, gibot goródde óile, andaikká hotá hoódde óile, tottú mootor dhor nái, tui no moribi, mootor dhor gossá na. Tui zodi moribi de híyan zodi tottú dhor híyan foida ór en hoódde óile, tui bura ara ziín iyóre gibot gorór, gali gulic gorór, hé, tor ma iye tor ziyanottún niyalaiye híyanor nam dóri dóri gail dor, tui híyan buzí faribi, tottú ki gorí dhor laibo? Lekin tottú mootor dhor nái. Mossá na, tui duniyar mazé age no accíli, muúntu no tákibi, Allaye duniyar mazé añárar age no accílam añára, muúntu no táikkum, ehón así, yiánor mazé homse hom Allaye loi zaibó de, di feçai de Allaye, loi zaibó de Allaye. Híyanor dhor zodi foida gorór en hoódde óile, fitna gali gulic, bekkún mozlum koum, Ruáingga buli hoó dec bidecor mazé forisoi di diyaré solor. Tuáñrattú háic mazé settle ói tái zaibálla mone hoór, hén hoódde óile híyan tuáñrar personally befar, táko. Lekin social mediar mazé ezzonore ezzone duka di, hé, óiya hotá, no óiya hotá, zetará muúmikká decót zaibar moksód mazé báfa sinta asé, hítara mumkin ek kodom, ek kodom mariyaré Arkanor zobin lof faibo, hó Allah. Héilla ekkán acá rakó, dua goró, gali gulic gorí, maincóre fitna ká foida gorí dor. Acá gorí de híyanottún dure tákile bicí behétor óibo, bicí behétor óibo, Allaré dhoóñro. Fitnattí basó. Koum ziín Allah fet furer buli hoór híin Bangladecór zobinor mazé asé. Aiyér de bosór Arkanor zobinor mazé 2, 4, 5 lak manúic asé. Hítara zodi ítara Bangladecór híine zai no fare de óile, tuiyó háñcor mazé settle ói tái zor goi de óile, tor activist, activity, leader híin zodi háñcor mazé tái zor goi en hoódde óile, Arkanor zobinor mazé 2-4 lak asé de, híinor forisoi diyaré dec bidecor mazé solot diya. Hítara de háilla binna nizam fura félaibo, aste aste yá zin fura félar hín fura félaibo. Híyatte aró behétor Bangladecór mazé zin 12 lak hijrot óiye, hítara zodi ehónor wokto yíanoré siniyaré, bekkún ettefak óiyaré zodi Arkanor zobinor mazé zendilla aiccé endilla zaf diyaré zai farer hén hoódde óile, uitaralla ekkán himmot óibo, halot bodoliyaré aibó. 2012-r mazé Aikka homa zin era IDP kemp ma golai ze hítaralla ekkán behétor óibo. Héndilla. Zodi ítara zai no farer hén hoódde óile, aste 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 hála Rohingyar namo nosol fura félaibo. Namo nicán fura félaibo Arkan zobinottú. Yíanoré buziyaré hom se hom Bangladecór zobinor mazé ehón ziyán ekkán wokto aiccé yían no tákibo guarantee diya hotá. Halot zendilla, siyasot hoóde íba bura sis. Nizor power estemal goríbolla ar zonoré gorédde híyan goittó no dibolla hén hoiyaré bilar guccá kualot uri zaibogói. Híyan horé Ruáingaroré zaibogói, éilla wokto aibó. Híbattí basibólla óile tuáñrar añárar maa boinaindóre Bangladecór zobinor mazé asé de ítararé maredde híinoré kiyólla marodde. Kera hal gorédde íta kiyólla kera hal gorédde ettefak. Héra zodi 1 lak, 12 lakor mazé zodi 2000 dhahañit táker hén hoódde óile 12 lak híine 2000 dhahañit fúrai fare. Híinoré rukí fare. Yá dhahañitoré yá ettefak nai de hotálla, ezzone maribálla aiyér hén hoódde óile 100 zon duñdde. Dhoraiyaré táa zagói foré. Héndilla. Toi iínottú basaibálla ettefak ówa foribó. Ettefakor hén hoódde óile, incáallah, kamiyabi Allaye hámaha dibó. Uán noó de aññí folana fathi goijjí, aññí híbar mazé tái zaiyum bái, 42 bosór, 43 bosór goijjí aññí, aññí híba loiyaré soli zaiyum bái. Híbar agottí uggúa tor foriso asé, din Islam manoiya. Ruáingar ferottí óiyos, híba. Aññí 8 bosór, 9 bosór aññí ARSA gorír, híyanor mani ondilla noó de, híyar agottí añár ekkán pecán asé. Aññí Islam manoiya, Islam mane de hítarar ferottí Allaye duniyait di feçáiye, aññí uggúa musolman, Allaye añáráre duniya yíanor mazé di feçáiye, Allaye duniya yíanottú loi zaibogói, hísab Allaye loibó. Yíanor mazé añáttun kessú balai gorí zai faillé, uore basi faijjúm, noóile basi no faijjúm. Híyan añár pecán. Híya baade añáttu tonzim aiyé de. Há, tonzim zibáye ham gorér, zobin sibi dóriyaré táikke híbaré saport goríbolla añár hók bone. Lekin zedún añárar Arkanor zobinor mazé zibá ham gorér, híbaré saport gorídde zebá engin así, murubbi ókkol, alem, mastor, ya Ruáinga fuain. Añár saport gorá foittó de héddur gorír né, zeddur gorá foittó, hítara moidan sibi dóriyaré tái giyégói, moidanor mazé ham din bodin boçáiyaré za forer, zalemor pawar moksód bicí mozbut, hé hísafe zalemoré zodi thokkor diya forer hén hoódde óile ham keéngorí gorá foribó. Híyanor baf hítarattú asé, hítara zobinor mazé mozbutir sáte kaiyem táikke, moksódor mazé plan din bodin boçíyaré zar. Social mediar mazé ziín añára saportar zindabad hoóir, aññí zindabador mazé tái zargói hén hoódde óile, ham híyan muúmikká boçái zaibar hók añáro asé falla. Aññí híyanor mazé borabor así né? Nái hén hoódde óile táka foribó. Nái hén hoódde óile táka foribó. Zobin sibi dóri táikke de onora, añára, zibá ARSA tonzim moidanor mazé fait goríbo gorér, híbar amiroré añára mani, híbar kanunoré manir. Kiyá zobin sibi dóri táikke de hotálla Ruáinga koumolla ham gorédde híyanolla. Zobinolla ham gorédde híyanolla. Manir hén hoódde óile añárattún bútoror hóbor, e hóbor, o hóbor ekkaddana saiyaré ar hóbor no faiyó. Hóbor no faileyó zobinor mazé ham goríbolla táikke de, góssa kelaibólla no. Añáttun hítara jan loi, mal loi híyanor mazé asé. Aññí ziyánot así, híyanottún añáttu ki hók adai gorá foribó de. No goríyaré bana zuban estemal goillé óibo né? Zuban baade kessú estemal gorá foribó falla. Añár zeddúr saportor nam estemal gorír, héddúr saport añár gorír né, no goillé añáttu goríbar hók falla. Héen hoiyaré zedún dec bidecor mazé gonilé oñlor Saudi dak diyaré gonilé 97% gona za, 97% hínottú bekkúnottú sóiyi saport hemayotor mazé táka foribó. Toi baade ham yían muúmikká zaibó de, toi baade hók adai óibo de, toi baade ador, sóiyi ador asé de koumolla decolla híyan buza zaibó de. Acá gorí de Ruáinga koum bái beradar ókkol, Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Fitna ola fitna goríbo híyan hítara zormo biyaram. Toi zetaráttu decolla ador, koumolla ador, tonzimolla ador, hamolla ador, mozlum maa boin dorbodori halotor mazé asé de hítaralla furer, furer hén hoódde óile zar hók tattú hon torika loi adai gorá foribó de, hoddúr adai gorá foribó de. ettefakor dawot diya, nize ettefakor mazé cámil ówa, saport héng hoódde óile, zendilla hók boinné saport hétor gele ar saport gor. Acá gorí de naraz tara no óiba, lamba ói giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.